Uba uyahamba uye esingcwabeni, funeral, the only thing abantu abanomdla yokuyiva kakhulu uba ebethini ubani ukuze abe uswelekile. Kwaqaliswa kwavula iBhayibhile, abantu baqale bangabi namdla. Xa uhamba uya kwi-graduation ceremony, abantu into abafuna ukuyiva ngeyoba ufumene phi i-qualification. Kwaqaliswa kwatyhilwa izwi likaThixo, abantu baswitcha off. Uhambe uye kwi-birthday party, kwaqaliswa kwavula izwi lenkosi, abantu baswitcha off ngoba eyona nto abafuna ukuyiva uneminyaka emingaphi, bave kamani. Ayikho into engathandwa ngabantu njengelizwi likaThixo. I remember kwenye igame ku-graduation eSamora, kugraduate unkosikazi kamkhuluwa wam. Kwakugcwele, I think abantu abethwele izidanga babephaa ko-30 bezosapota theko. Bathi xa bethetha siyaphantse salishiya itheko before time because intshumayelo ike yasibhora. Haleluya. USathana uyayenza into abantu lento iza noncedo kube ngeyona nto bangayifuniyo. Haleluya. Izwi likaThixo bangcwele liluncedo, okuthetha kwaThixo kuko kusincedayo kwizimo apho thina sesiphelele khona ziimpendulo. Kodwa uThixo sikhumbule uba uthe ezwini lakhe uYesu Kristu enyusele entlango, lithi iBhayibhile walingwa nguSathana, but into eyamncedayo yaba lilizwi likaThixo, ngoba wayethi xa ethi gqi uSathana ngapha athi kubhaliwe kwathiwa, athi xa kethi gqi uSathana ngapha athi kubhaliwe kwathiwa. Haleluya. Izwi, umzalwane udinga izwi, sidinga izwi bangcwele elizosomeleza kwizinto nezinto esihlangabezana nazo. Haleluya, haleluya. Nakule ndawo esifunda kuyo ke namhlanje, cela uthule lapha kule yakho yini incwadi yeNdumiso 119, Ndumiso 119, Ndumiso 119, izwi likaThixo. Nantso ndigqiba intshumayelo, igqibile bangcwele, apho ndikhona, ukubaluleka kwezwi likaThixo. Haleluya. Izwi likaThixo libalulekile kakhulu, umzalwane agcwaliswi likaThixo, angagcwali nje, alikholwe. Haleluya, haleluya. Bayibongozi. Haleluya. Yeah, that's make it right. Haleluya. Izwi likaThixo bangcwele liyinto yonke esiyidingayo. Haleluya. Nakule ndawo esifunda kuyo lithi iBhayibhile ngelo xesha izwi likaThixo lalinqabile. Funda nontombi. Oh, sowuthule kwenye indawo. Sowuthule kuWhatsApp. Oh, okay. Cimbi ya WhatsApp apha ecaweni. Funda ke nontombi. Verse 1. Yeah. Ke kaloku umntwana uSamuweli wayelungiselela kuYehova phambi koEli. Into eyenzekayo, kukho umama wayethile ogama linguHana, wayengafumani bantwana. Wayiloko njalo isiya endlini kaThixo, lithi akhale ecela umntwana, but ngemini ithile wathandaza wathi, Thixo, ndinikeze umntwana ukuze lo mntwana ndimnikele ngaye endlini yakho. Haleluya. Nyhani lo Thixo wamnikeza, uThixo wamnikeza lo mama umntwana, wayenza le nto ebethe uzayenza lo mama, wanikela ngaye umntwana wakhe endlini kaThixo. Yayilixesha ke ngoku elo lababingeleli, kwakunguEli wayekhona endlini kaThixo ngelo xesha. Haleluya. Lithi ke ngoku uverse number 1 ka-chapter 3, but before uzofika ku-chapter 3 kukho into ezenzekayo. Kafunda uchapter 2. Ke kaloku oonyana bakaEli babengamatshijolo. Haleluya. Bengamazi uYehova. Verse 13. Kwanesilunga sababingeleli esiphuma ebantwini. Akubona ukuba umntu ubingelela umbingelelo. Kwaza kweza umfana wakwababingeleli. Xa iphekiweyo inyama, enefolokhwe emazinyo mathathu esandleni sakhe. Wahlaba nokuba kuselukhambeni. Ah, masiye apha ke bangcwele, into eyenzekayo, uEli unoonyana bakhe. UEli ngumbingeleli omkhulu ohlala etempileni, but lithi iBhayibhile kuchapter number 2 oonyana baba-Eli babezizikhohlakala, babengaziwa ngento enhle endlini kaThixo. Oonyana baka-Eli babehlukumeza abantu besifazana abakhona endlini kaThixo. Uyise ngumbingeleli, oonyana bakhe benza into ezingamahlazo ebantwini abazokhonza. Haleluya, haleluya. Nalithi iBhayibhile, njengoba besenza yonke le nto, kwakunendlela wayenqulwa ngayo uThixo, kwenziwa ngayo izibingelelo, afike kubilisa inyama, kuthathwe kuthiweni, kodwa oonyana baka-Eli badelele yonke le nto leyo, bayihlabe bayenze noba kanjani inyama endlini kaThixo, hayi ngokwala ndlela bokunqulwa ngayo ngela xesha. Haleluya, haleluya. Noba uEli sekeba mdala, uEli wahamba waba mdala, but eba mdala nje oonyana bakhe baphila noba kanjani, benza noba yintoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Into indala lebonakala kuthiwa yoyo abantwana bakamfundisi, abantu omathixo, abantu abamfundisi bayagqiba into ngapha ecaweni. Haleluya, haleluya. Abantwana bakamfundisi, abantu ababatantanyiswe babe bengamoshi kanje. Haleluya. And loo nto leyo ke ngoku iyenza kulidisheke kuchapter number 3 kuverse number 1. Funda loo nto kuverse 1 kachapter 3. Ke kaloku umntwana uSamuweli wayelungiselela kuYehova phambi koEli. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Ilizwi likaYehova lalinqabile. Alikwazi unganqabi kuseva abantu abangenzi kakuhle. Haleluya. Alikwazi kunganqabi ngoba lo umntu ebethetha inyani apha ngulo walupheleyo ngokuhleli phansi. Haleluya. Abantu abaququzelayo benze le nale nale abanandaba nelizwi likaThixo. Izwi likaThixo ngelo xesha lalinqabile. Izwi likaThixo lalingananzelwanga ntweni, lalingajongwanga njengento ebalulekile, lalingabonwa njengento enganceda umntu, lalingabonwa njengento enokusiza umntu. Izwi likaThixo. Haleluya. Zazikhona into ezithathelwa phezulu, zixatyisiwe endlini kaThixo, zithathelwa phezulu, but xa kufikwayo ezwini likaThixo lalinqabile. Yawuqala isevisi ngo-9 ekuseni, iqhube iqhube iqhube, wawuthi ngo-1 kuthiwa sinikeza i-15 minutes, izwi likaThixo sizogoduka. Ngelo xesha izwi likaThixo lalinqabile. That is why sasibona izinto engamelanga uba ziyenzeka. Haleluya, haleluya. Kwanqaba izwi likaThixo, zikhona izinto engafanelekanga uba ziyenzeka ezizakwenzeka ngoba izwi likaThixo linqabile. Haleluya, haleluya. Zikhona izinto ubona Thixo madoda, ezi zinto zingamasikizi ezi bangafanelekanga uba ziyenzeka endlini kaThixo, kodwa ngenxa yoba kunqaba izwi likaThixo ziyenzeka ezo zinto. Haleluya, haleluya. Kuthi noma sitshatisa umntwana, uyatshata uIminathi, uyatshata uMadaka, athi xa kengena emnyango sikhalisa amajika mpofu. Yini ezo endlini kaThixo? Zayaphi ingoma esinokuzikhalisa sidumisa uJehova, kodwa sawukhalisa amajika mpofu endlini kaThixo ngoba kunqabe izwi likaThixo. Ngelo xesha izwi likaThixo lalinqabile. Haleluya. Noba uyayikhetha amadala mntanam, uzuthi hayi ndiyatshata, ndiyatshata, uzikhethe iingoma zakho, uyikhethe ilisti yakho ibe ntle, kodwa mani ungazikhetheli iingoma zezwe. Haleluya. Awulandela ooMargaret mani mgidi, fanele kukhale noba ngabo bhetele. Haleluya. Sithi singena siyotshatisa umzalwane, kuthiwa yebhuti, yebhuti, mna ndihamba nawe. Hayi hayi hayi, bagcwele, ngekhe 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 ngekhe. Bathi belindile abantu behlabathi uba bafikile abantu abasindisiweyo, kuzovakala kwesi sixeko kusuke kukhala ihlabathi. Ngelo xesha izwi likaThixo lalinqabile. Funda le vesi mntanam. Ngoba kwakunqaba izwi likaThixo, ziyenzeka izinto engamelanga uba ziyenzeka. Haleluya. Ngoba izwi likaThixo liyanqanda, izwi likaThixo liyakhalima, izwi likaThixo liyomeleza, izwi likaThixo lisisipili. Masihambe kanjani, singahambi kanjani? Funda mantombi. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Abakhona bengena enkonzweni bathetha ezinye izinto epulpiti, bayeka izwi likaThixo. Haleluya. Kodwa uma bebencedwe ilizwi likaThixo, bebezawuthetha izwi likaThixo. Haleluya, haleluya. Kodwa bangcwele, ngeyona nto isiza umntu leyo izwi likaThixo. Lithi iBhayibhile, uYesu Kristu ngelinye ilanga wayeshumayele yahamba phezu kolwandle, ecakolwandle wabona abafundi bakhe bokuqala. Lithi wayexinwe zihlwele, abantu bemjikelezile, bemjikeleze. Lithi iBhayibhile, I think lithi babezova izwi likaThixo. Haleluya. Eyona nto babeyiyele kuJesu abantu bevile nawo kuYesu ecakolwandle, babeyova izwi likaThixo, ngoba izwi likaThixo lelona limsizayo umntu, elimkhwebulayo ezintweni. Haleluya, haleluya. Hayi, andiqambi manga bangcwele, andiqambi manga. Nani niyazazi izinto ziyenzeka ezinkonzweni. Andithi zirongo, kodwa imani imani, siyaxolisa abantu abam, ningasiphatheli amajika mpofu endlini kaThixo. Make sidude mani, make sidude, make sidude, sidudele uJehova. Haleluya. Futhi noma sawubona bedude xa wena ubona uba eyi mana, noma sadudwa ngozijayife zasezweni. Haleluya. Ngoba kunqaba izwi likaThixo, izwi likaThixo liyanqanda. Haleluya. Ngoba kwaqalisa kwenziwa izinto, umoya uyatyaleka. Haleluya, haleluya. Ah, ndiyambona khona umzala nothandaza umthandazo omncane, uthe imonakale nabo sisimatha sebezokhonza nosisi abazoqhawuyeka izinto zabo, uyabagxotha abantu. Uyumva bonakalisa uthetha into leyo, kuzawugxotha abantu. Kodwa bangcwele, eyona nto esiyimela ngaphambili kukudlulisa izwi likaThixo. Haleluya. Izwi likaThixo elanceda impilo yam leli ndinesifiso ncede wena. Izwi likaThixo elasiza ubomi bam leli ndinesifiso lokuba lisize nalowa. Izwi likaThixo iBhayibhile lalinqabile, that is why kwakwenziwa izinto endlini kaThixo laliswelekile. Haleluya, haleluya. Ubuyele, ubuyele eHighbury, mina nathi nibuye nizojayiva, nibuye nijayiva, nijayive nithi, nijayive nithi, nithi nibuye, nibuye seninquma into ezingazaza, nenza konke okwenziwayo. Haleluya, haleluya. Hayi bangcwele, ngeke, ngeke, ngeke nhlobo, not endlini kaThixo. Silanda izwe lizoba lilizwe apho umuntu esingazazi, angeke nhlobo nhlobo. Kodwa kufuneka abazalwane abazovele bathi sebenquma izinto, besenza izinto, bafukele idumiso zethi bathi ivangeli elakudala elazikhulu ezonweni, ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni, ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni, ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni, ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni, ivangeli. Haleluya, haleluya. Uthi ndiyababona bona bathutha kamandi, bajayiva kamnandi, bathi izwi likaThixo elisempilweni yam lithi mandingajoyini lona umbuso. Izwi likaThixo elisebomini bam lithi mandingazingene ezi zinto. Izwi likaThixo elisempilweni yam lithi mandenze ntoni, ndingenzi ntoni. Izwi likaThixo. Haleluya, haleluya. Izwi likaThixo liyahlaba, liyahlula. Izwi likaThixo libukhali, libe semacala amabili, liyile lisiqondisayo masenze ntoni. Haleluya, haleluya. Lithi iBhayibhile ngelo xesha izwi likaThixo lalinqabile, lalinqabile, lalinqabile. Kwanqaba izwi likaThixo, zikhona into ezazibona, khona into ezazibona, khona into ezazibona ezingadingekile, khona into ezazibona abafana babo, khona tata into ezazibona ezingafuneka endlini kaThixo, ngoba kunqaba izwi likaThixo. Izwi likaJehova lizisibili, linguAlfa and Omega, izwi likaJehova. Haleluya. UThixo usibeke ngenjongo kule drive yokuba mashumayele izwi lakhe, ziyeke zonke izinto. Haleluya. Ulikholo izwi likaThixo. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Ithi zivele izinto, zishaya ngapha nangapha, zishaya ngapha nangapha, zishaya ngapha nangapha, kodwa ufukele umhlobelelo. Uthi thimi lapha, thimi lapha, thimi lapha, thimi lapha, thimi lapha. Zona ndiyazibona into ezindehlelayo, zona ndiyazibona into ezenzekayo, kodwa izwi likaThixo labhala kwinto kaIsaya kanti asikho isikhali esikhandele ukulwa nathi esalwa nempumelelo. Jesus. Haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Izwi likaThixo. Ungalideleli mntanam, ungalideleli mntanam, ungalideleli mamam, lilamandla izwi likaJehova. Yes, Lord.